Díghíomh cháirte, aimsearúntach agus scéalúntach agam daoibh. Más díagúirtú agus saomagad sa cheoltraidisiúnta rince scéalaíocht agus áránaíocht ar a seannos agus bhhailad scanána dhéanamh leat féin. Sin de hans. Tá Alainn Gaeltachta a gagrú cuasa saoraigh de dhiagúirí idir 2,000,000 agus 8,000,000 sna halaí na dúchasacha agus sa scanánaíocht. Caicíos a bhaireann an cuasa seo idir an 16 de bhí úl agus an 8 de lúnasa. Tá teleolalas ar fáil ar www.alainn.ie/fís ach tá scéal níos fearr agam fós mar tá Gaeilinn i bhrachaigh go gcóir le cóchais de Gaeltachtaí bhrachaigh ag ais íoc costas an chósa seo den géad cúgur ó cheantar Gaeltachta i bhrachaigh nó tá freastal ar scoil Gaeltachta a chuireann isteach ar an gcúrsa seo. Brostaigí.